lo masai te wa afetai oh wa ula bala kongai ole ke misimasi soi punai ai lo masai na soi punai se ala sili ona na wala lo awa ula tanga salai na ia mangalo lanye ili walo maya salia la unei bi inga o te si itia inga o te ifo atu mapamanu ile tupu o tupu o ia ole filemu o ia ole loko lo wala patu noa oli utino tangata awa unile tangata nano posala lene wa o mawai leola maleksa olotonga papeta yesu wa elabea ile papanonga wa ula bala kongai ole kemisimasi wasoi punai ai lo masai na soi punai se ala sili ona na wala lo awa ula tanga salai na ia mangalo wai e au de tanga sala wa mana tumaya Yesu lo ufaola kerisimasi wa ulava le papongai Yesu lo masai te wa afetai oh
Yo, so we fought before you know why, but yeah, love yo, Psalms 99 verse 9 says, exalt the Lord our God and worship at his holy hill, for the Lord our God is holy. Hallelujah. May we bless this evening in Jesus' name. Praise God.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Let me tell you, you're about to show up. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Tamar. Be a love feel in the year. Prophet tight Tamar, prophet tight in the year. Report to hotel, New York, to me. If you feel too much of your mind, you're about to move out for you. That's your order. You know, it's a tell, that's your order in the year. It's all I know, to my mama, you'll find out. It's a boy, that's your order. It's all the tour in the year. Either now, I'm going to find my own in the year. I'm going to see you now, I'll find you in the day. I'm going to tell my phone, it's up. I find cycle to you, I'm going to tell my boy, that's your order in the year. A white boy, you know, it's easy. Oh, why, let's go, let's come out. It's a town, that's your order, I'm going to leave us tonight. Hallelujah, fantastic night tonight. The woman to be fighting, you're not here, that's your order, I'm going to leave them in the year. Oh, Lord, it's you, hallelujah. Hallelujah, tonight.
tua tatu alala mai lalo whaktai. Mai tele le tua i le tapu inga. Ia malala maftanga mai le tua ni atu la fiafi tai tonu ua. Whamuina le tua i tatu loto. E tu sai o tatu tapu inga. Ia le ni. Te mine o tatu tau sanga i lunga o le tua. Kuna atu tatu i kalisia whai ose mana onga whapi toa na sama o e la fiafi. Ia wa mawale wa manoa e sikia ni ailu wa au. Ia ma whailoa mailo mana onga. Leo tatu mana onga ma tatu whalilotu. E na o le tua e tali o tatu mana onga. Me umai whenga tai o tatu manatu. Ma le pa ai ma mafau fau whal tangata. E whai mo fie le umai lumo. Tua tatu manatu o si o whare wei. We o maua pele tatu fisi o ta inga o no le nei whanua. Ina ia tu mai mo i tātou le ngata fo i leo tātou tusiata o tātou insingia ma tātou tāmuta. Ina ia whamanuia le atua i lato ngā benga whai. A whai o Yesu mana onga una oe ma le atua, si i mai mbarota le tonu, e tali le atua e tusa ma lau mana onga e nei tu la fiafi. Mātou te whaftai tele ta mā, ele ai lava se ise mātou te o i ai. Olo o ia te oe lo mātou wha moe moe. Olo o ia te oe lo mātou wha atua tuanga. Olo o ia te oe le mātou tali tonunga. E sili sili oe le atua. O lo mātou wala au ta mai wa e si da fia o mātou mana onga wa e si da fia o mātou roto. Ai mātou te le i lau ina atu ma tau ina atu mātou manao ma mea umo i mātou roto wa loa ona e si da fia. A wa e te si da fia lo mātou tae au lo mātou lumana. Wa o wala au le atua lo mātou ta mai iai o manuia i tonu si mātou ngā luenga. Si o mātou e kāle sia le atua, e whaavae i ate oe, mea uma le atua. Mātou wala au o mātou mātua whaleanganga e mātou te reo māfuta le netu la fiafi. Ua o wala au i a pui pui i a te la ua, o whea lama o iai le nei pō ma le nei a fiafi tamai. Iai lo wanga le lei, lau whaau unga i a aua nei mawai, i e lunga i a te la ua lau whaau unga tamai. Talo fo i le ia ia maua manatu, ma mafau faunga le lei mai lawa fio o whaalinga, au wale tau atina inga o lau e kāle sia. Le tua wa uwala au e iei teimi e whetai iai whenga tāma whaafita auli ma teimi o lunga ma la lo le maftanga. Ai wa uwala au ia maua le file mu ma iati oi. Le tua wa uwala au ia maua pea le ola malolo ina le ngata ia te la ua le nufuana. Ia maua le ola malolo ina tama. Ama mau mai o le tino. Ia maua pea e mātou le maftanga yaso uma le ie. Mātou te ngā luloi ai lau ngā luenga. Anga le tonu o lau e kāle sia. Ia i o manuia i tonu o ainga lotu taitasi. Tonu o ainga, tama o tina manato whanau. Le tua o mātou wala au le ie. Ia tofu tusa i mātou i au manuia. Taua o lea le ie ia. Mātou wha amalosi lau ngā luenga. Ua lata lo toia fia mai. Ta mawhai fo i le li o nei lau langi i lona malosi a toa e tong whai e te lepe ma whaleanga.
ai wa mātou wala au le ie, ia mātou wha malolosi. Ia mawaa I mātou I lau awhionga pa ia wa pau leo le mātou malosianga. Lea li ie wa mātou wala au ia tāpenga ina o mātou tangata. Tāpenga ina o mātou tangata I lou mālo wa umwa o na wholawhala ina. Mo I mātou tamā. I lavo na mātou whaalongo I le tae au, le tangata I manu mālo. O ia lea lua tenu nofo whatasi o nofo alii. Ua mātou wala au tamai a vea o le nei e kālesia o se kālesia manu mālo. Mātou taitonu le li ie iei le aso. Tātou te nonofo ai ma oe lou mālo tamai. Pe a whai mātou te whinau. Pe a whai mātou te ana I lau whawhionga pa ia. Le li ie fesoa soani mai. Ia mātou tū mau ia te oe tamā. Anga le lei o mātou tangata le atua. Whātu mawina I mātou I lau whaautanga. Whātu mawina lo mātou whātua tua. O wala au ni e fusia I mātou I le lofa. O so o moni I mātou pe a whai mātou te wharu. Ai o wala au le tua ia fusia I mātou I le lofa. Ia I loa le tasi o nā lofa I le tasi. Ia awa tai le tua mātou maua le alofa moni mai ia te oe. Ia I loa wanga leiwe si le fia lo mātou manonga le maru le ia la mātou sauni atu. Ia I mātou taitonu. O lai whamunuia ia te mātou le nei tau sanga tamā. Tonu ia I o mātou loto ma le whaatua tua. O lai sauni e whamunuia la we kālesia. E siri o whero wei le ie. Ia te I lātou lo maua pēr le mātou whesota inga. I mea uma le atua I pepa o nei whanua ma lava tūlanga tamai. O mātou wala au ia tūloina I lātou le mana o roa ngang pa ia. Le atua ia suia o lātou manatu. Tuna mai le nei whanua mo I mātou tamai. Fausi ai lo malu ma mātou ngā lulu e tu sai mo lau ngā luenga. Iai o manuia le mātou nisingia, le mātou pusiata ma le mātou tāmuta. O wala au tamai e whamanuia ia te I lātou I o lātou ngā luenga whai. O pēr I lātou le poto ma le atamai ma ia te oe tamā. Whamanuia ia te I mātou le tua. O wala au I lau awhio. Stemi mātou whalongolongo I lau upu. Tana inga o mātou talinga ia veo mātou loto se ele le lei. E ngoto iai se upu le ali ia ne tu la fiafi. E whai ma whaamalo si anga ia te I mātou tamai. O wala au ia I o manuia ia te I mātou ne tu la fiafi. E I fo I o manuia se fo I wasia smai. Le li ia tu loina pēr le mana lo ngana pa ia. Le ngate fo I leo I lātou lo mata mai lungo le lai. O wala au le li ia ia ngalue atu. A o mafutu ma mātou mafuta ne tu la fiafi. Ia tu loina pēr ma mafuta ina lo ngana pa ia le atu. Whamangalo oe ni o mātou se ma ni o mātou whaale tonu. Isa vali o mātou vai, tau tala o mātou ngutu, tilo o mātou mata mo mātou mawhauwhaunga. O mātou vai vainga, le atua whamangalo ia te mātou le totoro o pele o sukerisu. O mātou le tatalo netu la fiafi, mātou whaia mea umai la luifolo malu ia mawalunga ai lovi inga tama. O mātou talo le awanatu le uswafa Yesu, o mātou ole ma mātou wala au atuai. Amen. Amen. Praise God. Yeah, God is good. All the time. All the time. God is good. Good. Yeah, tu la fief. La tatu. O te siwai na tai o tatu maftanga ia ole. A wina le tatu la fonga, wala wina sumati a kon. Ia sumai mo tatu la fonga ni tu la fief.
la fief tatou tele i o pole tu tawaia tatou whaalongo i le samanga ali sufefe au ia e te tauona toe whaalia e foi ona iai ia tulanga o tālengi tatou tamiti sawa tu la soa nafu o ai le wanoa dani o lotu natu le fine ia mata wa pio ia le iai le information natu o le program ia mai la tō le asauni e whainga tō ai tempa netu la fia ia ona tatou o e leo la fia ia le tū. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, church. Amen. Amen. I'm so thankful and so blessed to God, by God, for all that He continues to do in our church family. Amen. I'd like to also express our thanks to our pastor, Suifefe Auyayuni, Fabio Isipantua, Nayaya Nafi. It's always nice to have a good support from our parents and our church staff. So, today, as you know, with fine arts, if I tell an email fine arts, amen. It's a tool used to discover the gifts that God has blessed our kids with, and we are here to help them develop it so that they can eventually deploy it into the world, amen, and into His ministry, amen. Because at the end of the day, we are not getting any younger, amen. All of us in our worship team, in our leadership team, we're not getting any younger, amen. And so this is your opportunity to use this time and use all these resources that are available to you to really stir up those gifts that God has blessed you with, amen. To all of our students, there's plenty of time to prepare for next year, amen. We don't want to do this just to show off our gifts and our talents, right? It's for the glory of God, amen. So this year we have four young, bold warriors of the gospel, amen. Amen. They stood out in boldness and courage yesterday and shared their gift with our Bulenga, amen. This year we had opened up the age group and but this year the Talai Davano Matata Fanao from 10 and 11, amen. Next level, Boa Mataine, amen. Na develop Lato Taleni, amen. And so this year, out of our 10 and 11 years, we have Ethan Tavita and Tanya Tina. And so I'm really blessed by Ethan because the 10 and the 11-year-olds, well, I'm ready, I want to do. And then, we all know he knows how to play the piano, and so I'm thinking he's going to play the piano, and then he goes, I think I'm going to play the ukulele instead. And so here he is, and praise God that he's using his gifts and his talents for the Lord, and he has asked Tanya to help him out with his song. So may you be blessed in Jesus' name.
Amen. Next we have up are the Timet sisters. Yesterday they had announced that Casey and Belly will advance to Hawaii at a mission. So let's keep them in prayers, and hopefully they make it to Hawaii. So look out for their fundraisers. But I do want to say one last thing. I just really want to thank our parents, Rosie and our Tamita family, as well as the Times, and just raising your child up in the ways of God, amen. And my prayer is that more of our young people will step out in faith and in courage to use your gifts and talents for the Lord. No other place and no other person to use it for but to the Lord, amen. Because after all, He is the one that's given the gift to us, amen. And so may you be blessed in Jesus' name. Good evening, everybody. My name is Kasiana Timet. And my name is Yaeli Timet. My name is Tanya Timet. And we are chosen to sing Worthy of It All by Bethel Music.
Ia mele toi. Lau mafa mai sa kasi. O se langona whaanga e tia. O se langona maua lunga. Ui ai, ule o se whanau ia taita ia tino. Ai, e tau whanau e langa i watasi tātou i le tua mau whimai. E tātou le aina tasi. Pao whaatino ino ratu tālengi. Sa langona le malino loi matamu. Ona a vei rātou masui o tātou e kālesia. Amen. Raftai atuai i mātua ia na ia whanau sa whaatino ina i nea fiafi. O le tātou te talo i le atua ia manuia o rātou tutuane o rātou tālengi whaaria i le atua mlona pinangalo. Ai o tai tonu. E rātou te make they're going to make it. That's for sure. Tātou whātua wai o tātou le ainga tas. If so swani leisi. Mātua netu la fiafi o te popole o tātou le ainga tas. Mawhai o tātou ngā lue whātas. Ina ia whātanu ina le whamoe. Tātou talo le atua mo nei whānau. Sauni atu fōi leisi la sanga i Hawaii. Ia tātou manatua pēr i rātou pēr no whai atu i langona whanga e tia netu la fiafi. Te fōi o ta fia. Amen. Tātou manatua i rātou. Mo a pelila ia la sauni atuai le whono i Hawaii. Ia tai tonu e o atuai ua whai muwhie, ua kilia mea uma. Sauni osu le waa. Matoi whaatino ina mo Hawaii. E mea avita pati mo le atua netu la fiafi. Ia le eli. Praise God. Praise God. Ia la tātou sauni mo le upo le atua tai tonu la whaatanga maina minuti se fulu. Ia mo le afianga pa ia le atua netu da fiafi. Tai tonu o lava ia pespesenga. Ia e whaima mo le mau ia te tātou. A whaina lava lo whaalongolongo i le tae au. Ona e pei e tutusa le sāvali le tae au ma se au pa se sāvali o le au tamwhai o te tuwhai nātu i tātou e kālesia. Ona o le upu lea o le manu malo. Ina ua ta ua e lai lana au auna i le tae au o le upu lea o le manu malo. Aua o lea e le upu whai ngā o lea te fia wha mawhaina i le afiafi nei manu malo. Na langa o se upu e pepese ai i tātou uma. Tele fo iao whai launga e whau ai o lato launga mo lato manatu. Tele tangata pese ua whau ai o lato pese. Praise God. I le upu leo le manu malo. Suane lau tusi whatasi mau i le. Tusi o le mua Samuelu e lona mata upu e se fulu malfitu. Mua Samuelu na mata upu e se fulu malfitu. Ya. Inala maua mai stato tusi whaitau. O se tala masani. Tala walawi loa. It's one of the most popular stories in the Bible. E o lava le tamai titi. Wasenga ia tamai kilaiki. Walato taulo toa le tala lea. Tavita makuriata. Tavita kio kolaya. David kio kolaya. So it's a famous story. Afisila kunga meki ala iki. Wainga fashi e kavika. Kuriata. E o foi a tātou tangata mātutua. E pe o le mele e matai ai lau whaitau. O le mele e matai ai lau iloa. Ngā o le whasinga ai e tāwita o kuriata. Ai awane ngalo. O le isi lea tala e tauta ua tuspa ia. O ngā e tele ona whai upu e 5 suma le walu. Paula le mata upu e tele ona whai upu. I le tusi a tō le mua ma lua Samuelu. Ona e iai le mafuanga.
mai lava le fai pumo mua sa yo fai pu lima sfun ma depan o le tele yo me taua o lo yai le tala le ai o le tele o taimi e misi lo tato fai tau e paule me ya nga yai o tato i lo ama lo tato malama na ko dia tama tavita ile taimi sasa sau ai e tavita langa mata malave ai ko dia ta yang mau le pe o le paule ai o le isi le tala manaia ya e fai tau yai mai malama o le mangai ai o la wa ingo le tala le tele yo me le e pe foi la ona fa longo i le tai au lu pulo le manu malu ye o nafu ia o le anga ia tuaise se fa malu si mo tatu le fiafi e le uni langa o lo savili fafu te o pele wila ia ia ka ko aku a malu si savili ke o avese si se matangi ele ia fio mai Yesu amene o mo Samuel o lo mata po sul mar fitu ia faita winner fai po es fun malua fa ngata i lu sfulu ia ona si ia ola fai tau le fai po tonu sul mar valu ia e fa ngata mai le fai po fas fun mar fitu o me dia si fa ngal pit fongi no ko anga mata fo mboli tato fai tau fatasi mai ai fai po e se fulu malua e fa ngata e fai po e lua se fulu i ia ta vita ta li o pete le ema o yuta wa ingoa ia yesi to valu ona tali ta utoya ina o ia e tangata i na aso sau ia yesi to tolu e matua o ingoa nei ona tali e to tolu na o i taua o e liapo le ulu matua au pito ane iaio a pina tapa o lona tolu o sama o ta vita o le ui au tolu na matutua la tumumbuli ya sau watu ta vita ua foi atu na ia saulo e leo ma moe lona tamai pete lema na vatuia i o uso le na e fau seitu tamutunu ma potoi a wetu nei e whara fu na e momo e atu i o uso i le tongala wapi ave fo i nei tua whaanga sua ma a e se fulu ma ia e asiasi i o uso kou a mai ia au mai so la tau wha maonu saulo mai la tau matangata anu uolo o tau ma Filistia ona tula i leo ta vita i le tae au ua tu ina atu ma momo e si leo ua ave mea ma alu foi o ia e pei ona polo i mai o Yese ia te ia ua o atu ia i le olo o le au i le tau ua pā le alanga o le tau fai poe tita to fai tau fai poe tolu sul marvalu ia e whaangata mai fai poe fas sul marfitu ia ua fusi e ta vita lana pelu i lunga o ana ofu ona whaatai lea e ia ona alu awa na ia le masani ai ona fai mai leo ta vita ia saulu o te le mawhai ona alu manei mea awa o te le masani ai ona tu ese ai lea e ia te ia wa ia avelo na to o ilona lima ma ua filifili ma ala mole e lima nai le alia
ua whawhao ai le ato o le leo ma moe sa ia te ia, o le tanga fo i lea, ma le maatai lo na lima, o na whaalata atu lea o ia i le Filistia, o sau fo i le Filistia, ua whaalata mai ia Tabita, ua mua i ona luma, ua wa ai mai le Filistia, ua nailo atu ia Tabita, ona ino ai lea o ia te ia, awa o tamba i titi o ia, ua ena mumu lona laulu, ua mana ia fo'i o na mata. O fai mai le Filistia ia Tabita, o se uli ea ina ua sau ia te au matoto. O fitu ai lea il Filistia ia Tabita i o na atua, ua fai mai fo'i le Filistia ia Tabita, sau ia te au, te foa i atu i lau tino i manu felelei ma manu te ta. Tali atu e leo o Tabita i le Filistia, ua sau ia te au ma le pelu, ma le tau leo, a oa o te anu atu ia te oi le swafo i ova, iai le atua ia Israelu, e loa e fo'i le nei falpotonga uma, e le whaolaina tangata Iova i se pelu ma se tau, a wao loo ia Iova le taua, na te tuina mai o tou i o mātou lima. O manuia le atua le whaitawina o lana whionga pa ia le netu la fiafi. O le whai upo e whaasful marifitu o inale a maua ia iso tātou matua. E leo le atoa le whai upu e o lenga muli o te fia whaitawina e whapea. A wao loo ia Iova le taua, na te tuina mai o tou i o mātou lima. Mātou vi ia o e tamā i netu la fiafi, la mātou saune e mātou te whaalongolongo i lau a whionga pa ia. O wala au tamaia ia te au lau whaau unga, feta lai oe mo i mātou, manatu ma mawhauwhaunga le atua o le atau talangia, umoli e lo wanganga pa ia le netu la fiafi. A yeise manatu e lea o ngā, ia aua ni o whaale o ina tamā netu la fiafi. Ia umal ni launga i fo iatu ia te oe vi ina, ono o Yesua mātou vole mātou wala au atua. Amene, ma amene. O se mata upo te fia tala noa ai le fiafi ia te oe whapea, o le kerisiano Manu Malo, a victorious Christian. O le tele o taimi i le olanga nei e mese o i tātou Samoa. O le upu lea e lo mawhauwhau ma lo manatu i taimi uma. Ngaleanga e tātou te musu e ola to i lalo. Tātou te musu e ola i se o langa whaia ina. Se o langa maua lalo. O taimi uma e tātou te manao i ai lunga e tātou i taimi uma. E te manao e te ola Manu Malo i so se taimi. E le ngata i tono lo a inga so se mea e te alu iai. E o lava le ngā luenga le atua le tātou te ngā lulue ai. A e sau e te musu e te e o upare ai lo mawhauwhau. Manu Malo. So se mea e ke whaia e Manu Malo. A e alu i lungo le awala. E ke manga o e malo alo ave ave. E malo alo walu. E malo alo ka vale ia auang e ska vale e so aku le ka vale pe la kala aku ia oe. A o nga kipi o se kangaka. A. La meku. O lo mafau wa maka nga fe ai sia. Ala ke muse ko ia lo ave ma lo sawa i le kangaka le o mumu atu. O nga e ka mafai ia lea i lau sawa e ka mfai kuli ai.
o ngā wakua le kipi. Ai va ai foi kua o laka mai. Wa ki le o ngalu. Ki ngā lava o ngā keke masi ka avale vai mai wa lava. A o lai lava e alua aisia na langa o lau manatu. E te mga o malolo ave ave. A o foi le taimi e fai aingi kuka. E te mga o lava e malolo kuka. E ke muse ko i lalo lau mea ai, a mai ka ko mea ai. E ke mga o lava e malolo mea ai, mea ai umai wa lunga lau lau. Ai a ora ke mea wale, ai e te silo mea. Wa ai maku. Ai koe alo kuka le e lunga lau lau. O ngoso ai le o lau wika. Oso lau fi ai wapea. O ke le kufi fai mea wa. Inga ingan mea fai mea ai a lea ai mea. Praise God. Langa o leilo manatu. E ke mga o e silo lau mea ai mangongi. O lau mea ai le lei. E sili aku i mea ai o le whare ainga. Praise God. Langa o leilo ma fau fau. Ke fia malo. Ke muse toi lalo. Amen. So se mea la tatu te whaia. E mga o ai te manu malo. Praise God. A o foi le te me te tau tala ai ma. Ke mga o ai e malolo tau tala. E mau e malo manatu. E te mana o e malo langona. Na langa o le mafau fau leo le Samoa. E mana o ia malo me uma. Ia le li. Ia no fai atu a le leilo whaalongo i le tai au. O isi ia na vaenga na vatu le tai au. E roto whai vatu isi vaenga mo tātou me tu la fiafi. Ma nai ai o le tala leo. Na langa tātou whai tau le matanga o le tala. E pe o se whai a ina. E to i lalo. Sauilo ngā to tongu o le tala lea. O le atangi a le upu leo le to i lalo ma le whai a ina. Ai le whai ungo le tala na tātou iloa. Na atangi ai le upu o le manu malo. Whai mai le tātou mata upu nei tu la fiafi. Ke usiano manu malo. Na langa o le fina ngalo le tua ia te tātou. Ai ngalotu. Mana o tātou te manu malo. Aisia, lena tātou whaalongo ai le tai au. E mana o ia te oe mau. Le tangata o le atua. Le tangata ngalua i lana ngaluenga. E nunofo whatasi mai ia i lona malo. Nga langa o le tangata whaia inga malie. E te le nofo mai ia. E te le afi lau taununga. Ai o lewa ia fola e pena tātou whaalongo ai le tai au. O le tangata e manu malo. Whai mai e nofo whatasi mai ia. I lumolo nofo ali. Whai mai Yesu. Nga langa o leo whai umanu nofo malo tama. Aisia. Nga langa sa o manu malo. Fola ina mo tātou a whaila ia te oele manatu ki manu malo. Ei la sa oe. Ai si se i le si teimu. Praise God. Tele io awala. Tele io manatu. E mawhai ona tātou wola manu malo ai. A tātou oile o langa tatalo. O leisi na o langa manu malo. A tātou oile o langa sa ili le atua. Leisi na o langa manu malo. O lo sa ili le atua. O leisi na o langa manu malo. So e tele la awala o tātou iloa mai la fionga pa ia le atua. E ave ai oe. Mau makeu siano manu malo. Ia le ri. Ai e aina i mea ia o te fia tufai natu. Mo tātou netu la fiafi. Sa mafu ai ona avea tangata ni o tāwita ma. Keu siano po se toa, po se taravou, manu malo. Men, o tāwita wana o se tamaititi. Lea ma le 5 futu tolu inisi no na maualunga, no wino te maualunga ai. Wa ue 5 se futu o maualunga. Ai o le tala lea. I le teimina tau ai tāwita ma poriata. E na o le se fulu ma le fitu tausanga o tāwita. So wanga o se tala vou. A kako wawa ai ka maiki ia se fulu ma le ongo, se fulu ma le fitu tausanga. Tatou te wa ai ma walalo ai. Ai o tāwita i le tala lea, e na o le se fulu ma le fitu ona tausanga. I le teimina tau ai ma koriata. Praise God. O le mea mua. Na vea ai tāwita ma keu siano manu malo. E mau wale whai upo e 15.
sa whaatalitali lo na taimi. Praise God. Sa whaatalitali ta vita I lona taimi. He was waiting for his time, for his turn, for his moment. O le tala na tatou whaitawina, I le taua a ta vita ma kori ata. Ina wa uma ona whaawina e Saulo ia I Samuelu ia ta vita. O ia o le tasi o sui la saunga nofo e ve matupo I tono o Israel. Ele iloe yese mo no uso I le taimi na whaawina ai ta vita. E na o Samuelu le tangata na malama na langa o ia lea na fiso tai male atua. Ai le taimi na whaawina ai e Samuelu ia ta vita. A o iai o no uso o iai malona tama. Sa atong sa tu fesili e uso o Tavita ma yesi. Lapo fa ia e Tavita. Praise God. Na langa ele whailoa e Samuelu ia yese mo no uso. E mafuanga e Paulo e mea na whaia e Samuelu. Na fia whaia le whatonunga mai le atua Samuelu. Tu lai ave lau swau, ave malau whangunifo. O na e alu la ia leo te whasino atu tangata o te whauina o ia leo la whai masui. O ia lea la sauni e tau vele tūranga o Saulo. Na vema i o ia matupu I tono Israel. Amen. Ai o le tala na tātou whaitawina. Whai mai ina waiaila ia tāmita. O le ngaluenga tangata leo tāmita. O ia o le leo māmoe. Mana tua foki. O le ngaluenga lea leo māmoe. O singa luenga matua whaatau ai le maai tangata. O ke le iloa o le ase ngā luenga e whaatusa tusa I ai le whaatau waa ma le mawalalo o le ngā luenga lea le leo māmoe. O ke le iloa pe manongi e wai a kako woi samu. O le pase kwa kako lumo stakis. Pakaloa o isu. So o le mngako iska ngaka. O le ngā luenga to I lalo. Na langa e manongi. E le fio o iai seisi. Ai tatu te leo iloa. Le me o tupu I tu hatu na ngā luenga. To tele tangata wa whaaya ina. To tele tangata maulungo le malau wa toa o le kemal stakis. E ui lava lai maua lalo o le manatu o tangata. Ai o se ngā luenga wa whaaya ina. Ai le tele o tangata Samoa. O ngā luenga la leo mamu. O se ngā luenga e sili o na whatau wa. I le manatu o tangata. Ele ngata ilea. Ina ua o Sofia ia Saulo I le anganga lea. O leisi lea wanoa na maua ai e tāwitalo na wanoa e alu ai le whale o le tupu. Whamai ua latu le au na a Saulo whai a Yese timeno Saulo temino Sofia ia ngā. Se ua o loa le tangata. Se tasi o tangata e leio lana kāti tara. Ame le ami ai atonu e koe le lei ai no ma fau a kongi koe le lei ai no wita I ka so. Mai se a vea ma vai fo ia te oe mai so ami ia te. O na alu leo le aminga fai mai wa sauta vita wa tano na kitara o na mapu ai lea. E le whape wa koe o Sofia le aganga li ai fai wa mapu o le leila ngama. Fai mea isi wa koe o Sofia le anganga le atua le ai. E le toe o Sofia le anganga o le atua sa o le leila nga mai. O le ngowinga a fai sa valea le uru o le lei. O le ngowinga a fai sa mai keke o le koe mai keke. O le keimia e tā vita la au fami o le lei mea uma. A fai nga maalili o maka koe vevela. A fai nga kale o maka le koe kale. Praise God. Amen. Fia maua fo I koe ngā vai ni vai kini ya. O ka mai ya pili lo sewo. So biasa kalau kalau se ka file mu ai. Se alu ese koe le ngia nganga le ang. Mari ka follow so o ngi fala au. O le mai ya. Follow fala au. Umma taila no, umma le advio, umma le umma ai. Anga le mai ya. Ai fa fe taia wia ya ta vita o no se me alofa na tuina le atu.
ai va ai la ia mena tupu fai mai le ta a o tae ta vita le kita na fa atupu le atua le alofa i ona loto e alofa ia ta vita ai mana tua foi o ta vita o lo ia ila na ngaluenga tau ona fai na i ulava ina tofi e saulo ia ta vita e fai mana sa tau o lona winga ua maua le vanoa i nofa i lumo tupu ua maua le vanoa e ai fa atasi ai ma le tupu e ola fia ma ola sa o loto ai sa le ngalo ia ta vita o lo ia ila na ngaluenga e tau ona fai. Praise God. No o lava le taimi na tofi ai e saulo na na tau lesi le vaenga lesi le boy si le ona fa no no ma pi ofo e patu. Te lo ina ua tofi e saulo la na auta. Mana tu ofo. O lewa umba kofi e ia kavika. E fai mana so tau. O longa winga. O le kanka e vea le kau. O le kanka e vea karika. O le kanka e fai moanga pui. Ai o le taimi e tofi ai e saulo le auta. Tofi tangata matutu. Tofi tangata tingolele. Ai misilonga kofi a tavita. Ona fai mai le fai upu le sumali. Fai mai ua uma ua o saulo ma le auta. Ai koe ka penga e tavita ngame. Koe ka penga nga ofu leo mami. Koe ka penga mea nga masangi. Ai toe halu e leo mami. Whawhetai a tavita na te lei mui. Na langa nai loe tavita o loo iailo na taimi mai le tua. Ana o ui o te mui. Lesi mea ta whawhetai a tavita. E lei wha amawalunga e mana tua. O lewa iai le wha unga le tua i a tavita. Si o lesi tangata lutu. E iai lo le wha unga le tua ma le mamalu o le tua. Wa ai mawalunga. E mana o lunga alo na tofinga. E le fia alu e au vao i fafo. E le fia moa vao i fafo. E manga o ngofo ai lunga i le mawalunga le wa iai. Whawhetai a tavita le manatu whapena tavita. Sai a te ia le whaunga. E ngofo tavita i. Ao lai a te ia le whaunga le tua. Wa uma na whaunga le tua. Praise God. Ai tofi le auta. Misi ai e tangata na whaunga le tua. Praise God. Ola ia leo saulo o waku ai matua fo i tangata ngai koko na te e le tua. Na te e le tua vanga matutua i o whinanga isi. Ai o le ese wa aia le tua ma le wa aia sa. No o le teimi na fili ai au tau le tau ia tavita. Ai wa ave e matutua me wo le tau. Ai o lai kiki. Ia wa o le matua e taunga i e kaka kaua iwa i kengo e lua sifu tau sanga. Ia o ka vika le whapasu ma fitu. Tau no le nāna mafuanga na wa ai maua lalo ai saulo ia tavita. Ai o le wa ai a tavita malon manatu. E le o lona taimi le alua le tau. Whawhetai a tavita sa ia whaatalitali i lona taimi. Praise God. Nei ngai o le tua na langa o le isi le vaenga wa whaina ai le toa telo i tātou o keusiano. Tinga lava o ngā tātou i loa e le olo taimi lea e te alu ai e le olo taimi e tenga lue ai e be ai oe ma tai e be ai oe ma sui tai whai lo tusi ma te utupe awa e au lava se ananga e manatu i o potu ma i loa taimi leo ke na lue wa lewa ngā olu o sau e ngona le whakua lua maasina kofi e le kālesia vai le singa kofi loa si ka haka whakua lua maasina whakua kasi vai aso kofi kai a oele wa lewa ngā lupu i le kofi oe ke ia le e mui e ngaka wa e whai ngaka ki nganga le me langa ngaka whai oko wahalu mai me leanga wahalu mai ai kasau ue le kālesia ranga hiri whaanganga le kau hiwa vai tai a tavita e le itali tavita ia saulo i se upuetasi ai lunga kei loa ua monga whaunga i letu Oi luar whaunga lea kua sili aku ngai luna Praise God Whai ngā kuhu uai ngā tavita tue alu e ngā ngā
Atonu langona sa ia tavita si langona mawalunga o le wan o alo fangia le tu. Tu file tu pulia tu langa mawalunga. O kile lo pola si langona sa ia tavita ina o toi fo ile le ma. Ai fo ila ko alu e tio mama moe pala pala mama nong. Ai fa ia tavita lang sa fa ia tavita lo na taimisa. Praise God. E tofu ai tātou ma taimi mai le atua. A o le taimi e te whaatalitali ai le atua malana mana awinga malana taimi o tātou ola. A e alu fo ila e te ngalue ma e alu e whai e te whai fia fia. E te fia fia la matanga. E te fia fia le whai unga. E te fia fia fo ile ilo ngatu tonu. E te fia fia fo ile whai unga. E le whai sisi. E le o le uma lo le maruru. Le o mai le sama wa pe o le sisi le ko ke ka ko e fia o le paka e fia fa e baka mai fia o ka alo o piu ka sa ko sa o fiu ko ya kilo ya o kuspo io fiu ya kilo ya nga me ala ko vo a wai mai fiu lo pa pe le lua mi ko ya mai ko iki amen. Tari lo taimi. E ke fia ke ni uma. O le ari so o le savalinga ma maftanga. E ai ngai o le atu. E ke fia. E te fia. E after ya we wai. Nai lo e saulo ia tavita. Le va pe ngala ku ia tavita fa ali ali o ngawinga. Nai loa le tavita. Le a mio le leima le a mio tangata ni o saulo le mio ngā tavita. Rupu tuspa ia whai mai ua lofa tele ia saulo ia tavita. Te loa ea o le taimi e atangia ai ke wiso i lo wola. E loa e tangata. E alofangia o e tangata. E taple leia o e tangata. E mana o tangata e o mai ia te oe. Praise God. A e alu e ke whaali ai lo poto malu le lei mo kikeli. E ngā ore inosia e te maua e luma o tangata. Men, a meila wenga e tonu whaipo e lua suma lima. O loo anga lei mai e ova. Ie whaatari tali ia te ia. O le tangata e sa ili ia te ia. Alanga e whaatari tali ia le atua ia te tātou. Te lo lesi ngā te me tali mai ai le tua ia te tātou whai mai whaatari. Whai ngā. Praise God. O le tātou manatu ia maua nei lava. Ia o ngā lue nei lava. Ai whai mai le tua whaatari. Au ke vavi. Ele ia o iau teimi e te ngā lue ai. Le ia o teimi e te tua i lunga. Mai e whaia lo u fina ngalo. Tato whaatari i le fina ngalo o le atua na te whamanuhi ai a te tātou. Salamo e lua suma fitu whaipo e suma wha. I nā whaatari atuia ia Iova. I nā loto tele ia e whaamalosia foi e ia lo loto. I nā whaatari lava oe ia Iova. Wait unto the Lord. Be of good courage, and he shall strengthen our heart. Wait, I say, wait unto the Lord. O le fionga pa ia le atua, o le tele i o mau, e wha manatua ia te tātou, le ai ngai matatu e kālesia, wha atari le atua. O le fia ia o le atua, o le tangata, e wha atari atu ia te ia. Nā langa ele o taimi uma, e mo oe, e mo ha. Saunia ele atua, low taimi, saunia fo ele atua ia, low taimi. O te ngalue ai lana ngalue. Praise the Lord. Katuo ia tāvita. Nai loa tāvita, o loo ia lana ngaluenga te tauna whai. He had a job. He had our responsibilities. Now, let's see tātou. Ole te mea tāvita. E alua masau. He's like back and forth. Ma moe, saulo. Ma moe, saulo.
ma moe saulo aisia na langa lailo e tavita la ye ila nanga luenga e tau na fai mua e alu ala tavita ya saulo ai le ngalo ya te ia la nanga luenga praise God e alu ala tavita ai le ngalo ya tavita lo ia ila nanga luenga e tau na fai mua e tau na fa mua ona alu ai le o le manatu tavita ma ngai le avanoa wa o nofo ai mo o aila o ai le tupu ai lo ai nofo tavita o lai ai manatu natu na nanga praise God ilo tavita elis saunia se tasi na te tausia mamoi ai fai tau ia fai mai ina wo o le tasi asu ona fai atu la ia le o yese ia tavita sauia sau la kali fa fe kai lo ngalue kongo kako ai wo uloa wa e kinga inga wa pa ngai o ngaluenga fa mangia le tua sau e ke alu e mamei e ke alu ya aso usu le tau wa i ma ngai o tango le tua ngai o tango le tua ya tavita sau e te alu fai taula ia fai mai ngo uma tala le a Yesu ona tu na tu le tavita ma moe ile leo ma nga lo tavita ile ia se o ta penga na tau le ina lo tu en ina wo ola te mina vala wai le tua ia tavita ya ale wai lo tavita o mo na ta penga ma te kia me wa mai ala na ngaruenga wo o le te me halu wai o le taimi o le tua e alu e vai al fa taile ia taimi tau kua luna ile kari upu ile kalia ka vika se upu ia yesi e me la walu wai na kofia le kau yo lau ke iai le fa pe mai e ke fia a kofia le au kau ngai lo ai saulo venga ia u anga be kau ai ngau ke mi ko fi la ka u le ko fi ha no kali ai la ko fioki o samba fo ia ma pinga kapa fa pe mai fo ia ka ko o pe ia o se pa fa nen kele alu yesi o kele alu o mali ya o ke okia i mama mo ia ile ka Naka kan upua au nga masifa alinga ke loya wale umma kaku si au mai tata mafalanga nga se bisu po afu lavis kali upu nanga ole sire me pe wa tele ai tangata ke usia tele ai tangata lutu tole kali upu ia ame elanga e kele kali upu ke tata mafalanga kele o se kali upu fa fia so fa fia au mai manga o me ange nga sau ile kali sia ni e fai ma ka fali me ange sa we kali sia po afinga kali upu praise God e fa alongo ai o talinga de telo tai ele itali tabite se upu au nga kua ilunga fai mai o malama le tai au ta penga me umba alu lo ia leri ai ngai o le tua tato ngā lue ile ngā luenga le tua ma lio tato loto le mewa fo ina mai le tua ma lio tato loto i se vistino au mai le tua tato te oma tato ngā lue ni tau saka o fo io o feo maki ken wei talo le tua le se vistino tu mai tato ma fala nganga tato te ngā lue mo ia ni tau sanga tato tangia ma fa fitai o tato mui o foi tato mui ka kai kai ka kai kai ia ro mo fo mai ia ro kai kai ma tanga tina kai ma ka kama da ka vo la ma sha o pol o tato ka upu o lava ni mata upu wa tuine le tu yo la to loto e tawa veinga ine tau sanga tato nga luenga talia ma fa fetai tai fa fetai lo manatu fa fetai lo langona o lango ina na manatu
Ino keno ke nio te whai ni matua. O si ke nio ke re whikai kai. O ke mga o ke ngā lue I lalo taitai. Nanga pe o le tele o tātou taku whioso I taitai. Ai a o le te mea mai ai manatu o taitai au mai on langona o na tātou whatu I ese lea. Praise God. O tele o teimo te whai si matua inga mai. Ame ke lea me kai kai. O ke re whikai kai. O ke whianga lue I lalo skai. Ia le atua. Ia ngai o le atua. Tato ngā lulue whātasi. Tato ngā lulue ia luifo tato taitai. Se a ua se le ngutu o so. E a ua kari upu. Nengo le angai o le mea. Ia le ri. Ia le Italia tāwita se. O na tūle o ia whai mai. Walu I o nauso. O le manatu lo na lua. O le tato launga ne tūla fiafi. Ele ngalo ia tāwita mea na awa o inai o ia. David did not forget what he had been taught. Sale ngalo I mafofau tāwita. Sale ngalo I lona roto. Sa manatua pea e tāwita. I aso uma na langa sa whaamaoni lana ngā benga na whai. Ia le atua. Whai mai leo o atu tāwita I o. Aluaku roaku umea ia ngā ruma ia I le kangaka leo leo. Ai waru le tau. Ina uai loelo na uso. Matua. Ona kele ai leo ngā kala. Lea le mewa saua. Tau mi loko le anga. Lea ma lea. Olo fia maka maka I le kauanga e saua. Ke no le mele kupu. Besi me maa ele kupu. Wa ke enga. Ke enga na uso. He got rejected. Ai ngai o le atu. A te enga oise. Olo o iai se ngā luenga mas pe au te lea le atua mo. If you got rejected, God has something special for you. Let me say this again. When you get rejected, God has something special for you. Nanga ke enga lo oise mea. O sololo wika. Ai whawhetai a tāwita. Saia mawhai o na overcome minga le rejection lea. Ele ngata na te enga e longa uso. Toi te enga fo I le tupu. Lehan me wa e sau wai. Ai o ia sau whai mai solo. Ke la iki ia. E ke le I kai. E te le I tai ia. O ngā awe oi matangata tau. Ia le ri. Ai ngai o le atu. A ke enga oise mea. A ke enga oise kōwhinga. A ke enga oise kulanga. E iei le mafuanga. E iei le singa ruenga ke lea le atua mo oi. Ke langa iei le teimi e ke enga I oise tōwhinga. Ke enga I oise tūlanga. Ona e oso lea mawhaina haino tangata au nei le tua. Awan e ngalo ia te oi. O lo iei le ngā ruenga te leo lo a fifie le tua mo oi. A e malamalama aina. Ona e loa lea. O le te enga le la mo oi. Moa. Nā langa o sa manoa wa sau nia le tua mo oi. Sa e le mawhauwhauina. Ai wa e maua aisea. Ono le te enga lenga tupui. Ia le ri. Whawhetai le tua. Sa wa ai mawalalo I ailo na uso. Sa wa ai mawalalo I aile tupu o Israel. I le nei lava tamai titi. Ai whawhetai a tāwita. Nei a whaia le whina ngalo le atua. E wa ai al me maria I. Le kakere I oi leo. Me ronga lua. I ua wha alongo I eisau. E wa ai le maa ngai o le mori maua kāwika. Maa ngai ai o le nelo le mori mau se mere le me whaia le atua le atua. Tato wha alongo fo I le tae au le mori maua lana au au. Lima tau saka. O wha asau. Ko lua maa singa le whemite whiau I hau. Amen. Ya wena fi whakari ngāri ma kausa. Esa. Resis. Amen. Ing ma kausanga I leo se kaimiri. Pupu.
le faksa wa ya wi e lima lo ko lo masinga le so fe fa ma ora lo mai ya ni mo ka ko amen ai va ai ele me nga fa umma fa me so do nga o ya sa mai ki fai do me ko ki nga ka e va ai le ko ni ko ka so sa u lo ma moi o I ma moi ko ma sa wali onga le siaso abe ka mai ma moi o walua au mai e ku mali onga o ka ngaku kumile aba si nga ka faksuru ya o fo so lo ka fo le mangu e fefe mai ka e le sisi fie so mo e akwa o le aba li onga ka a mai mali ka mai mangu o fo le siaso ko sa le pea o le mea kasi ma ko le pea ma o nu ia pakaki ngale pea saula amen me mo ia nga kupela nga ka vika ai fai mai ngo umma le ko ki nga ka vika fai mai mo sa ua loe sa ua lava le mo li mawola e fa ai loa ai le te leo le atua e fa ai loa ai le loto toa le tangata ma ne au auna e ui lona lai titi ma lona fa tau va ai wa vea le mo li mawola praise God awane ngalo ya te oe o le ase mo li mau o le ase me le ua fai le tua I lowo langa awe te mai tau tino langa awane ngalo ya te oe o le nā mo li mau o le nā tau tinonga o se whaora tanga I se tangata praise God ma nei e tau tinonga le na wanga 5 tau sanga ia le ri o mafu ai e u lava na oa fikus fu tau sanga pa o le lava I mo li mau le po le tua mo li mau na mai le ua umma le mo li mau so sui lo ingal ma fau fau e o umma le mo li mau atavita sui lo ingal ma fau fau so o le koe wa aia ka viko ska mai kiki ai wa aia tavita o yo le toa ngalunga au te mana tu fata va se mo li mau o le ase mere le wa fai le tua ya toe ai ngai o le tua mo li mau o mere le ngai fai lunga Facebook au la ua ye le anga o leisi ama fai e sa mo li mau a ko ngai fai kau e se kangaka e fa o la inga e fo se nga ia le ri o umba lea a melo so sa we ko ya so kana ka vika o ka kum o ka kum o oyo le toa o melo nga lua nga fai mai ye le ngalo ya tabita ye sa o mai o fai mai le wa fa of winda mai kangolola I lo so lu a be of a be of ko fika ka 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 le ko I lo of a kai pe ni sa pe we le ka ngai mo funga ya sa lu o fika mai ko ye le puro mai of mai ma le pe be umma mai lo sa ya ngai ya ka vika na ki fa na lo ka ka le tu mai ye le ri ai vai le parma ngai o le fai pule e tau suma valu e tau suma mai ona fata I taina I ele tavita ua ye pulo ua fu de uma fai mai ua matau na ai va ai le ma ngai o le kala ka vika fai mai ka vika ya sau ma le lo roto o te le ma sani me le fai sa ka ngai o ke le ma sani say it amen o te le ma sani ya so la ngonga pe ya lui o le ai yes asa o kale fai there you go ke le ma sani ma die oe ai alu se pa ki e ka fai fai oe fai ai ke le ma sani ai nice ia le ri sa le ngalo ya tabita me na o ina I o
A tonu sa yaile ile mafawafau o tabita a kongo e avea ofu ia e whaasa winga mai ai o ia ilo na fili. Aina wa whaataitai e tabita ma kumbai walu sa mamafa ia te ia ai ngai o le tua o le angasale mamafa. O le angasale mamafa o le tele o teimi e wha e atu e tangata ni tofi ia te oe, wha e atu e tangata ni tūlanga ia te oe, ma mea ni ia te oe ai noi oe. O mea mamafa. O mea wha alawe lawe ngō fie ai lau savadi. Praise God. O la ngona nasa ia tāwita. Sauro e mamafa. O ke le ma sanga ia mea. O ke le iawa o winga ia mea. O ke le wha alongo ia mea. Amen. Mea nai tā ua ia te tātou. O tātou nau lo pulea le atu. Nau iai. So se mea te alu iai. E whaailoa toai le atua ia ki oe. Ke māsami i mea. I tioa tāwita. Mea ia ai nau iai. Ai nau o ia le tula fono i ova. E mawhau fai o ia i lona tula fono. I le ao a toa maripo. Praise God. Awa ne ngalo ia te tātou. Ia fionga pa ia lea le atua. Nanga o i le loloto. Le mafutanga o e ma le atua. Tele manuia te bunga. Ma Yesu ia pecheu. Tongi lau penga i le loto. Pecheu. O lava ngā tau sanga sa e whangotai le i papa. Lava ngā tau sanga sa eva ai. Sa whailo loto. Ai wo o le teimi e te oso ai le loto. Pecheu. Tongi lau penga i le loto. E te mawai e tele. Ia i ngai o le atua. A tatou wo i le loto. Tatou mafutanga male atua. Tele manuia e tatou te maua. Praise God. Tele manuia mai le atua e tatou te maua. Ia le ri. Awane i ngalo ia te i tatou. Me wa o hina a me tatou te whaalongo ai. Me nai tau ai le te talo o tatou talinga. E le ngata o tatou talinga. A o tatou loto. Whai mai tāwita ua o teu. Laua fionga i o loto. Aisia ina ne i o uanga sala ai. Na leanga o leo langa ni o tatou iai. So se mea te alu iai. O lo iai le whaasosonga. So se mea te alu iai. O lo iai sa tani ma le li o nei laro langi. Tang whai e whaase se ia te oe. O lou wa whaalongo e maangai. It's nice. It's for me. But awane ngalo ia te oe. O le mea te oti ai. O le mea e whano ai lo wanganga. O le mea munmuri. O le tangata e whaalango lango i le tua. Praise the Lord. Vai e le e se senga o le vaai a tāwita ma le vaai a kuriata. Na lango le vaai a tāwita o le vaai whaale atua. Ai a te oe le vaai whaale atua. O le ale te leo o whiwhi o whawhitau. Singa mai mea. Ia le li. O tāwita e iwa futu iwa inisi lona maualunga. O Shaq peka alo le anpi e fitu fia e lona maualunga. Ai o koriata. O luput ia e ma suenga skola iwa inisi iwa futu iwa inisi lona maualunga. Loma mingo ke kiasi futu lona maualunga. O anga mea, o anga o fukau pe ama le se lau lua suma le ono pau. Le mamafa. O le makua mamafa. Au si ia se lau paunga pe ama le lima umaro malusi. Ai se lau lua suma le ongo, se lau lua suma lima, lua suma le ongo. Ia le mamafa o tau a toa le tangata ni usau. O le kawa solo e le mawhai ona o uina. Ai o le ulu ai o le taue se fulu ma le lima pauna lona mamafa. Praise God. Le tio foi a ta ua e tangata oi o le toa taluao na tamaititi. Ina ua ai saulo ia ina ua ai koliata ia tāwita. Wana o se uli, wana o se tamaititi. Praise God. Mai koliata ia tāwita o le aso nei o te tuina atu oe lima
manu fe ai ma manu tata. Ai va ai oi le tala e sengo le tala ta vitu fe ko dia ko fe ko dia. Au le asura ni o ke ku ngaku oi ma Israel uma. Mai kuriate ya ta vita o le asu nei o te tuna tuai oi. E leo ta uai Israel watu. I lima o manu i manu fe ai ma manu tata. Mai ta vita ia kuriata. O te watu ia te oi le swafo Yehova. O te tuina atu oe ma Isra ma Filistia a toa. I manu fe ai ma manu tata. Praise God. O le tangata e whaalangolango i atua. Nga langa o lenga wa ai whaale atua. Amen. Te loa ea tata wa ai whaale atua e pole ari te leo whawhitau. Sika mai whawhitau lia. O mea e vave mawai. Pea e wa ai whaale atua. Pea e whaalangolango i atua. E pole alawa whesoa inga ma le telo whawhitau le o mailo wola. Sika mai mea i lo vai. Amen. E sele manai o le tangata e whaalangolango i le tua. I le fefe. Te lo e o le tele o lo fefe o ma mau whainama le tua. Ia le ali. Na toa iai le loto o le tangata nei o tāwita. Nalanga na sau le taimi o le tua. Sa le ngalo ia tāwita, mea sa awina i o ia. Ai le ngata i lea o le tangata i sili o na whaalangolango i le atua. Men, le mau le ana, whaau tu e tatou tala whai mai, a wao lo ia Yehova le taua. Ai ba ai ia kuyaka o le kau, ma le pim, ma le tau leo, ma le kangaka e lua. Ai whāne ngā alu matawita, alu wai a kuriata, o langa kanga, o anga maa, o langa maaka, ko yol me fai na ia alu ma avele atu. Amen. Na fa ia ime tau ko riata ia Tavita. Na tele fa lango se tau, na tele fa lango se pelu, ai na alu ma avele swafo le tu. Ia le ri. A o tamoe ia Tavita fa to ia ko riata. Na ia tamo e fa tasi ma le tu. Ele tu. Au ke ngofo. O le teimi e fasi ai lo fili ma fasi ai tangata fa lave. Au ke ngofo, au ke saba bari kamo. Ma ngai o le ka. Ele kamo ia ele saba di vari Tavita penga fa kali foi ka bika si sau ko riata. O le upo mo tali tato fetau. Fai mai ngata mo e Tavita e fa ta ia ko riata. Ia le ri. Kalanga ole mafau faule a Tavita ole e o fatasi ma le tua. Ia le tua. Ai mai li ele malo se isi se pelu ma se tau. Aisia kalanga o lo ia Yehova le taua o ia na te foi na mai le manu malo. Ia ai ngai o le tua se faalango i le tua. Au ni tatu faalango i lo tatu poto ma le tatu wata mai. Kalanga o le tua e onu le poto malama. Au te faalango i lo malosi. Awa o le tua e o le malosi malava. Ele o le fita ele o le malosi. O le nganga o le tua. Foi na mailo na nganga ia te tatou. Sia ia tatou wola manu manu. O le fina ngalo a ia o le tua. Ma le wa aia le tua ia te tatou. Na te leo wa aia to iau. Na te leo wa aia le faya inga. Langa e te mi tatou te wa aia i whapena. Tatou te wa aia to ilalo. Ma tatou wa aia le faya inga. A o le fina ngalo ma le wa aia le tua le tatou e kalesia. Ma le tatou ai na lotu ma tatou savalinga le ne tau sama. Lewa o tau tino atu. O le wa aia le atua o tatou le kalesia manu manu. O le nā le fina ngalo, o le nā le tima inga o anana au auna a vea i tatou le kalesia manu manu. O le nā foi le fina ngalo le atua mo i tatou. Tatou wa aifa le atua. Tatou wa aifa le atua. Nā wa ai o le tangata. E whaia inga ame o.
e whaia inga le kilo mai o lesi kawaka. E whaia inga le kaukala mai o lesi kawaka. E whaia inga mangako o lesi tangata. Ai a oina e wa ai whapura ina le atua o man o io. E manu māloa o ineo. E whaalo ese oe le atua I manatu lea o ngā. E whaatutule te atua o talinga I manatu lea o ngā. Ia le atua. Alanga o leisi le me wa whaina e tato fulanga. Tele manatu. Tele langona. A o le teimi e ke wa aia kwaia o ki kilo mailis kawaka. Ke ia wa e itafua. A e whaalongo le manatu o leisi tangata. Te ia wa e itafua. A e wa ai wa whaongaina leisi tangata ngā ruenga. Te ia wa e itafua. A e wa ai wha le atua. E te manu manu. Langa e tei loa o lo iai le teimi o le atua mo. Aua ni ngalo ia te oe la fiona pa ia le atua ia teu lo rotu. Whaalango lango le atua o ia na te au maia le manu malo ia te tato. O te fia whao maina le tato launga me tu la fia fili. Whaiupo e fast food ma le valu. Ina ua pasumana. Lupa tu supaya whamai na muna. Uti tā vita o le maa. Sailo na hunga. Whaftai ia tā vita o nei. Ina ua loe tā vita ua pa u lalo ia lo na fiti. Sa tau ia tā vita unga koe fo I mai ai ngā. E mai ina ua pa u lalo le fili. O na alu leo tāwita. O iska. O le mele le loto tāwita I onga mautino. Ua makua I oti alo na fili. Ia makua wha umai laso ngei. Aua nge iai se olo. Aua fo I ngei koe ngofo ngei. Nanga kele leo tātou pa. Ao inga ika se kangaka. Whai anga kango fasi. O le ale anga o ngā whōringa, o le ale kulanga iai, ave le ICU, a o lai ola. Ai ole, ngai o le whaiupune. Whamenga watu tāwita. Lau wai loe kāwika o laua, o kā kia I lalo, wa leisi si ola I koe iai. Tango le longa pēr. Koe wawai se loe. Loe tāwita. Ia makua fasia, fasi mate, ia matua uma. O sea onga ia tau I whaipura. Ia ai ngai o le atua. A iai sau fili. Fasi mate. Fasi. O le ar whaafita ulinga ia te oi. Fasi le suafo Yesu. Fasi mate. Auange koe aise avangoa e toi sauma whaana lawe logo langa. Bala awina I le tua. Na lango le mafua angana. Ua e ngofo mafasi o whaafitauli. Ua yeilo awa ngoe whaatama ia ai o whaafikauli maurangonga le ao ngā. Mapopua ngā e o ia tui. Ai o lona lawe. E te leo fasi mate ina. O le mea ngā leo ngā aluma koe sau. Aluma koe sau. Lua te whafta iai le tele o taimi. Kiole. Fasi mate. Mai le launga fefe au lesi aso. Ime mole feko koa. Ai ku iai le vai. Lai iai lava ngol kako kuka kala iai feko koa. Tapungi mau. Awane toi maua lava ngol na whawhita uli. Awane toi maua lava ngol na popua ngā. Olo o whaalave lave lo o langa au auna. Olo o whaalave lave lo o langa. Fia tama whai mo le atua. Fasi mate. A whai o le maita ita. Fasi mate. Awane toi o mai ia te oe, ai a whaatanga le nganga o le atua, e ngā lua I lo roto, fasi ai le nā whawhita au. A whai o le sa sau le rotu, a bea ni tausanga e te fasi mate ai a te ia. O le alawa whawhita auli, o lo whawhita ia I moe.
ai ngai o le atua o te le loa po le ase whawhitauli o loo whai ma whaalave i lo o langa au ngai le tua ni vai tani tau fia i lo o langa whaonga inu tau fia i lo o langa fia ngalui tau fia i manuia o le tua i atu o te le loa po le ase whawhitauli o lo deal mo oe i le vai tani ai ngai o le tua fasi mate ia mautinoa ia aua nei ia isia manoa e toi tū mai ai iuna ia e mautinoa ua matua auti ia e le toi ia isia manoa muoe ai o le teimi o le atua ia te oe ma teimi o le whaonga hino tatu o langa mo le atua malananga na langa o le atua o ia manu malo o lona fina ngalo ia tatu no nofo whaatasi mai e le nofo singa o lunga o le avano e leo mana o ia Biden ka ke aku o longa fale ka ke ngofo fatasi ai fai mai le tupu ma le ali o le e manu malo o te avatu ia te ia ati ngofo fatasi ia o elo matu tamai ne tulafi ua mai anga luenga la o tunatu nga luenga mai ai alo nganga pa ia fa matala loto yo matu loto mo matu e tua ya upu o wala au le ie o lou fina ngalo ia vea i mātou o se e kālesia o āinga o matata manu malo tangata taito tasi le ie o wala au se ia vea i mātou lou fina ngalo le atua matu te tonu o da vea nei tausanga o se tausanga manu malo i tonu lo e kālesia whamanuia ia te i mātou uma le ie o le matu tatalo e wala atu le swafa Yesu amene na amen. Whamanuia le tua tato maftanga tu nātu i sunga le whewhi au ia mo tato maftanga netu la fiafi. Me tato te le tulai mei e lunga wha mole au suna stato pese tato bau ia sia e o lima mea lo e tulai e le la fiafi ia tulau whaftai le tua na lana upuna mana baina lana au ona nei fiafi koe whamanatu mei a te oe mau ia tatu o langa Kirisiano ia whatu mau pea ia tatu o langa manu malo mole atua ia whapenana whamalosi ai o tātou o langa au ona ia te ia. Usuma tātou pese, penana avela whaftai le tua nei e fiafi. Hallelujah, si ai o lima. Hallelujah, Lord, hallelujah. Bye.
whana monongo la upu le atua. Ma penal whamalo si aio matou o langa uona ia te oiru matou tamai. O le aleni hie matou te vi ia i lau fio. Ia ia o whamanianga i lau whanau le tua ne le po. We whono matou tamai ne ia fiapi no matou o li ie. Yo te ale malo si anga lau upu lo matou o tua. Ele ngata i le ia whamanuia i lau uona. Le ngā rapa ma ero fina ngaro e ero whaunga ia te ia. So se mea, so se taimi le tua e mana vai ngā ilo whio pa ia. Ia ia ilo o lofa ma lau anga le le ia te ia no mātou tamai. O le ale li ia mātou te apatua e le vi inga. Le whamanu ia te oe no mātou tamai. Le se ia o le whamavau lava. Amen, amen. Praise the Lord. Tātua lala mai o tātua no whanga. Praise the Lord. Whakatai le tua. Ne e fiafi na upu. Amene. Ia tatu whataitali a Iova. Amene. Ia i roa fui ma awa oina oi upu le atua e le ngata i lea. Ia olo whalangolango le atua. Oa tatu te whalangolango le tatu malosi. Ia whalangolango lava oi le atua o ia na te watu malosi ia te oi mau. Penana au nai le tua ma mai per ma losi ya te oe te malue ai ia fa penana fa mamia atu le tua ya te oe le fiasi moli atu le nanga fa ftai te atu ai na lotu ma lo lava le fa ma losi. Praise the Lord. Ma losi nei fiasi tatu saminga o le silia te o talonga o silia o Yesu. Amen. Pe puts le ese put. Pe malo pe palai. Praise the Lord. Amen. After ye le tu le nei fiaf. Tatu nga lotu lo fa ma losi mai tatu. Sa ninga nei fiaf ta ye fu le au mo pe sena fu le nei fiaf. E ngati fu le yo fa dia te le lava le tua tatu au se fa dia fu le tua e fu na te wina tatu mal. Tai tele lava le tu anga le lei ma le tu wa lofa le atua ma ta o fie te o te vai tatu mal le fiafi lo lava le tau fai mo le ali mo no singalo ia o tatu forfolanga ia pe ona ai lo atu tai au le pasi slanga la ona sa e va pena ona amata ya februari. Fono lea na mi aile fono tatou ia le atu foi leo tatou au tu spaia. Amen. Tatou au tu spaia la selulu ta lo le fitu mata lo tatou au tu spaia. Amen. Mana mi o malava tatou ba ngata ngata fe na luenga ia ma tangata tingwa ma tatou katou e kalesia ia ama losi mai tatou au tu spaia. Amen. E foi tatu talo mo la stonai ia one ngalo ya toi tatu talo e penal fa algo per tatu talo ia fa tai i tatu kalesia no fa ma losi mai ui lava na lo ne tatu o ia ai le lava tatu te o mai lava tatu te le o ngal dues tangata ia fa tai o le tatu o ona le tua ia o ia lava na te social mai ya te tatu ia uma tatu te faia e o tatu whalongolongo ia le fiafi e ma nei foi o pole atua ia aua te tu wai nā e se vali ese praise the Lord i o le au le sauranga na tatu tama oso mas whawhitauri se vali ese. Amen. Praise the Lord. Ia masa pat ia le atua. Praise the Lord. Amen. Tai atu tatu auso le whamalosi mai tatu tauninga fo nei aso ia e halu fia fo nei aso ona le upo le atua pe ona mana vaina langa au ona ia mese fo le tai au fa penana fa marusia ai pe o tatu loto o ona le atua o le ngabwenga le atua le singa ngabwenga fengo fi. Amen. Praise the Lord. Le singa ngabwenga fengo fi la ngabwenga o le lota fai te o le manuira le mo saunia le atua fai la tatu tfa vai ia tatu tele mau tai le tua tatu wa uso na o le fama losi mai tatu mafutanga nei fiafi
ia wale wai mamia te loa lai se sila mai tatu whawhenga mai tau le whiwhi au kāka iei. Amen. Tai le tua no lofa malosi mai tatu sauninga nei po whatai foi sungara wa mo le upu mata o fie whapenau tatu whanolongo iei nei e fiafi whapenau whamalosi ai o tatu molanga au onga le li ia pauna o tatu forfolanga ai whamanuia te lapa le atua le tatu auso ia tatu tulai whatasi mai lunga pei sawa whalolo mai lo au talo mo tatu le fiafi le atua lo mātou tamai mātou te mi ia lawala u fio ni nei e fiafi whaftai le atua le mana lo nganga pa ia mātou la mona ina oi ni nei aso atoa le atua iei au whamnianga le atua i lau whanau whapenau na iei pēr le atua lo wanga le leifi au mga guenga ai meiso mātou whanau le atua jono a onga le ngata i lei e whamanuia i lau au ona ma whatua pui a te la ua i awala i uia i runga le ea po lalo le ene lo mātou tamai whapenau na iei pēr lo wanga le lei lau manuina lau au ona ma whatua le ie mātou fia whatasi se aso e tau numa iai ai mātou a watu le vi inga ma le whamanu ia te oe no mātou tamai o le mātou te talo le ie ia whamanu ia i pila whanau e nei po o no lo suafa Yesu o mātou wole pala aua tuai. Amen, amen. Praise the Lord, whamanu ia le atua ia. Tanga sala wamana tumaya Yesu lo ufaola kerisi masi wa ulava le abongai Yesu lo umasai